chercheur كيني. سميض واقيلا ذاك. ناش à chaque fois دا تطلع من غير كيهين c'est un قصر وهنا c'est un autre قصر et chaque قصر يسعى des remparts يسعى ta porte d'entrée. ديك واحد غلط مسكين تاع la ville. من بونور العطاف. العطاف la même chose. العطاف c'est un قصر. C'est grande porte شنو داخل. العطاف c'est un قصر وحدس بني يزقن القصر وحدس بونور القصر وحدس donc نناك تاكيني ساعة يخمم يساول يا plus تاخذ القصر كي كوسنت العالية parce que ما الا ديك فرنسا نتا الحمام donc تسالي نسوك سالي comme ça ما دوحنا ما تروحوا لك كساو قالني يسالي خمسة تاع abandonné. Est-ce que j'ai remarqué qu'il est d'avant, c'est par rapport à la couleur. Sur la couleur qui du beige qui azro qui. Eh, c'est ça pourquoi j'ai déjà posé la question سميتو حنا انا حاطه تمسخ la peinture. m'a dit les vents de sable. Donc la peinture, c'est تمسخ. Donc ils utilisent la même peinture que le donc ça et en plus ça fond dans le décor et paraît-il aussi اسمك اللي غاشو. Donc ils construisent des maisons comme ça تبان là. C'est une tactique غاشو. Mais c'est vraiment une belle ville. كيش تعجبني sur les Turcs. Je sais pas, c'est les villes tunisiennes. Il y a certaines villes de la Tunisie qui sont les et tout. عشرات. نلحو باش نخدمو اها بس نوقع فوق النظام. Ok. Il y a des choses intéressantes quand même. مسكين وكذا كذا. وكذا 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 وكذا. شغال Voilà, exactement. Mais même ça, même d'ailleurs, je ne peux pas emporter quelque chose. Mais tu ne peux pas le porter où le problème. Et بزاف مخار. ماشي كاين ماني. ها؟ ارزق. في الاول كان سيما كي دخلت. تصادر كاين. تصادر. تصادر ما تواجد عزيز. تصادر. تصادر انت راك. شوف شوف. وي. هاي انا واش ماشي كاملوت ولا كاملوت؟ لا لا سي با تقدري تقدري c'est même لا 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 Voilà, وهادوما اسمهم هادوما انتوما باللغة تاعكم بلغه ولا بلغه هكذا بلغه ما عندهمش اسم خاص بغردايه لا خلاص ما بلغه كاع يقول لهم واجد العزيز. ارواح نبداو هنايا من هنايا. Sinon شوفوا des clients هكذا. ايه هذيك كاين انا شافي des classeurs ولا كاع كاين des clients جاب لا. إيه، شوف تو داك الشيء اش كتقلب؟ Des petits cadeaux, des petits trucs. Des petits trucs pour Des petits trucs, je ne sais pas, l'essentiel c'est des petits trucs. Ouais. ماشي دكتور. Les petits trucs. Hein? شو les petits trucs كي تتنادي غيني فهمت؟ اه لا لا، شو هي؟ كيف صغار شنو souvenir. Il a un dessin souffle là, non? Un motif, واش un motif, pas de motif. Ah, pas de motif. وكي خمنت سي صغار شو شو وكاين drapeau الجزائر. قلنا واش حوايج اللي عجبوك هنايا comme cadeau حبيت تديهم معاك الشاب la fleur du sable. قلت لي مال انت راح تجي تيزي وزو ياك؟ راح تجي تيزي وزو؟ ان شاء الله ان شاء الله نحب ربي نجوم. عندي صحابي تما في تيزي معايا في كلش. تهضر مليح قبيلي ولا تهضر قبيلي؟ ماشي حاجه. ها؟ تهضر اللغه تاعكم هنا كيسموها مزاب؟ Bien sûr. هضر لي شويه، شوف هضر لي شويه. ما نعرف اذا تفهمني ولا ما تفهمني. صح نسيت. واش نقول لك par exemple؟ رحب بينا. ها؟ رحب بينا، رحب. ايه عسلامة نوم. ها؟ مرحبا بكم ثاني تجنيت احنا العاصمة نسموها تجنيت. لا هنا راكم في العاصمة نسموها بالمزابية تجنيت. العطاف. العطف. العطف. تجنيت. شكرا. شكرا رمزية. لا في البلاد لبسوا هكذا كي تخرجوا. Bien sûr. في بلاصة. لا لا خلاص. يا سامسونج. سليمان. سليمان، انت كي اسمك؟ ياس. الياس، شحال تقرا؟ خمسة. خمسة، وين تقرا وين؟ قديمة. وين؟ قديمة، شيخ بن بناس. هي الحسين. لا الرخصة انا نروح نجيب ميسي شحال ساعة ثورة؟ 7:30 ولا جاي ميسي ورا مزافين اللي ما كتزيل في الميز داخل الناس اللي شادين نيض ناس ولاد prépare la question. C'est une préparation finalement. Ouais. Prépare la question يبقى جاز ديني اش كاين؟ ها؟ كي صباح les films كي صباح. كي صباح الفيلم. كي صباح. باش ها؟ اسم قرا قد مقار من واش راه من ذاك باش قار كي صحرا ولا فيها كيف C'est une omelette au fromage. C'est simple. تاقي c'est ma salade préférée. Un plat لوفيان تاع الحسين. Plus. Ah, le bon. سميت le steak de chameau. اسمس؟ Le steak de chameau. ها؟ Le steak de chameau. Du chameau. ما Du نكون petit في بس هذا. Le petit du chameau. عشان ما موثاض انت. هذا ذاك هذا ذاك. Voilà. في معك بلي هو كذا ما مشطوح قناص داكي مخلول. مخلول. ايوا ام قرا انا لغ ما مقرا قناص الحاشي. الحشيش. وكي تبان كل ناس rose وانا نتبان دروج. سيدة ما تزوجيش. شو؟ سيدة من سعيدة. اما انا حلومية ما اكسر اكسير الصفة. او ذا ولا ذا ودو يا خالد ما الحاجة ما خالك يا والله. اه oui ذا وذي وكي الاخر. انا خليك ويدنا هذا رغم كان normal. ها؟ قال هكذايا هذا. علاش؟ كون نجيو عندنا تيزي وزو نرحبوا بكم ديك. زعما حنا ما رحبناش بكم. لا لا دارنا تشربوا في الدار تاكلوا في الدار، pas problème كاع ما عندناش. Non, comment vous trouvez؟ علاه انت قلت لها اسمها علاه قلت له باللي مزايرين quel côté؟ Il connaît pas l'argument intérieur de تسجن. Laisse-le se débrouiller, laisse-le. خليه يهضر، je suis là pour répondre, mais s'il te plaît. Demande, demande, tu n'as pas lui demander. Mais on a ne touchez pas. معليش نحكمك كي راك تهضر. وشنو؟ نحكمك. فيلمك نتاعك. معليش. اه، d'accord، OK. Oui، واش قلت لي؟ قلت لي mais faut pas filmer الغاشي هنايا. ايه. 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 Et pourtant الغاشي normal كيما حنايا، rien de spécial. Non, c'est pas quelque chose de استنى في هذا، دوك نفهمك. انت تجي برا، n'importe qui تخليه يصورك؟ دار. Non، برا برا، راك برا، n'importe qui تخليه يصورك؟ Au moins il demande l'autorisation. Ça dépend كيفاش. Au moins il demande l'autorisation. À ton avis? C'est la قول لي tout simplement. C'est la chambre de la mariée هذه. C'est la chambre. اه، d'accord. Non, est-ce que يجي واحد، انا نجي هكذايا جايز قدامك، نقبض un appareil photo pour te prendre une photo، خليني؟ Ça dépend كيفاش. Ça dépend كيفاش. Donc vous êtes dans une دروك يجي واحد par exemple قاوري، يجي واحد قاوري يقول لك je suis en train de faire un reportage d'un documentaire على بلادك. Si il filme, il vit mon quotidien ولا مش عارف انايا، c'est permis. C'est permis pour toi, c'est propriété personnelle، فهمتني؟ انا par exemple انا هنا الناس ما يقبلوش واحد يجي يفيلميهم. هما اللي ما يقبلوش. هما اللي ما يقبلوش. C'est pas un règlement شغل حنا اللي imposيناه، لا لا لا، الناس اللي ساكنين في المدينه، parce que c'est une ville des habitants، ما يقبلوش يجي n'importe qui اللي يصورهم. Voilà la chose comment. Ils sont en quelque sorte réservés. Voilà. Ils sont réservés. C'est des gens réservés, c'est comme si propriété. vous êtes dans une seule famille ici. كيما قرص روازكم. قوشين كتورد ذاكي ثاكي يدو. ثاكي ذا سردون ثاكي. فيها قاس ذا ركاز يبدي خدمة كاكي شغل على حجاز. على حجاز. Allez, nous intéresse. ثاكي انا نطاوس كدنا نظل دائما ثمرنا في نطاوس في الفيلم النيو. هنايا les motifs كي كل يوم. ثاكي كيس قرا c'est ماشي مصباغ في غير دمت. ثلاثة. في غير فهمت، voilà، ذاكي ناموس يقوى ناموس غير دايا حنا نفهم يعني ساكيني. شو النظام؟ لا يا ولا سو ايه ذاكي زعما انا plaisir روعة. اه، تمور ال tapis ها. هكذا روعة، هذاك روعة. ذيك كيما يعجبنا الرز. انا ندولي غدا سولاك خماسك حسن سولا. هذاك كي نقيم ذيك. كويس اللي من l'émission. اه oui. هذا كيف؟ Exactement، يكون شنو هو في تسالين هكذا. ذاكي اه c'est bien c'est كاين تنزل تسلي لك تسلي. Voilà. C'est pour sentir bon. القنرفه. القرنفل. اه oui، ترى حاله ماشي وين. ولا روح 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 تولي روح روح تولي روح تولي خويا اللي عرف اللي يقول لي. اه با ايه شنو الفاز. الباز. موزن ناموس. ثاني. الفاز موزن ناموس زعما راه يمكن يكون الشاب ما ما تقطع مع في رجع نعم مي غنقل هذا بغي ثاني ولا. Une cachette. C'est qu'il y a une maison d'Assaoul. علي بابا. Je te jure. والله كبيرة. صغيرة. Un trou cache un autre. Un trou cache un autre. Naki. Suivez-moi. Eh ben ça, c'est pour les besoins urgents si vous avez quelque chose à. C'est pour les besoins urgents, ça vous des toilettes. Donc, je vais. Attends, ne fais pas de bruit, s'il te plaît. Pas de succès. Ne fais pas de bruit. Donc, je vais vous expliquer ce tableau. Donc, celui-là, c'est un monsieur qu'on a expulsé du Nord. Je crois qu'il était cadre dans une société. Et puis, il a volé quelque chose, je ne sais pas qu'est-ce qu'il a volé. On a expulsé. Alors, donc, une fois il est arrivé au sud, il a laissé sa 4x4 et il est monté sur un chameau. Et depuis, c'est resté une histoire. Il est en train de toujours marcher sur son chameau. Ah, c'est Je ne sais pas si tu as entendu parler de cette histoire, mais apparemment Azrael a entendu parler. Ah bon? N'est-ce pas? Je ne connais pas celui-là, toi. Celui-là, c'est. C'est mon grand-père. Non, c'est pas ton grand-père, celui-là. C'est quoi? Abrika. C'est caché derrière. Eh ben oui. C'est Belaïd Abrika, voilà. Donc aujourd'hui, il sort même pas sans escorte. Ah, tu vois? Ben, c'est pour ça qu'il se cache le visage. C'est Abrika. Ah, d'accord. Il a honte. Il a honte, il veut pas qu'on le reconnaisse. Ah, le masque de la honte. Mais en tout cas, ici. شحال؟ كاع مشحاحين المصالح. قباليا؟ Oui, moi je vais acheter trois. Je vais acheter trois. هيا ومن بعد نشوفوا هيا بروشي الميكرو روحي. ما فيهمش حوايج صغيره، هادي petites choses عندهم، مش حاجه كبيره نقصوا فيها. شوف شركه شكرا تاع الدراهم يديروا فيها الدراهم. لا كاش كادر برك تاع كاش كتبتها هذيك الطريقه هذيك. Sur les tapis, ils ont des signes spéciaux. L'accueil. On s'attendait pas. عندنا وحده كيما هذوك بكري مراد. Je me souviens bien في الدار. Hein? À la maison. Ah. On avait une comme ça. Exactement, oui. Chez nous aussi. Hein. C'était, je crois, c'était des bonbons ولا مش عارف. ايه oui, les bonbons كاين تاع ال piment كاين تاع حنا نديروا فيه les épices. Les épices. Des boîtes épices. C'est vraiment pas bon. Ça c'est dans le salon, non? يديروه في الصالون هذا. والو. يعلقوه. هذاك نبرد فيه الماء. ايه العروس ولا العريس. ايوا هذا c'est كيف une potière نعمرها بالماء نوسيوها في ال courant d'air يصير في شي. Ça, c'est le clou de girofle. Et ça donne une bonne odeur. Voilà, une fois la peau est pleine, ça mouille, ça dégage un très bon. En général, c'est pour les jeunes mariés. Oui. Ça, ce n'est pas fait avec un sergent, ça? Je me suis pas trompée. Parce que c'est quand même, c'est pas vrai. Ouais. Oui, voilà. Ça vous dit. غرا غديتك هذاكيا. ها؟ غرا غديتك هذاكيا. Ça, c'est une photo célèbre. Ça, c'est une كيف photo. كيف لا لا ياك. هسا ما كان يخمغ انا ثني sur ثني تجلس من الشيطان. Voilà. Les choses. رزق واش كمدرب voilà. Oui. يعني اليوم. Mais حاجة عمر سي شنو مسكين دار شنو؟ C'est pas انا كيف مسافر. مازال ندير. une فكرة. اللي كرا توا. دقيقة بركة. شوفها bien bien bien. داود بكير. Voilà. Tapis de بني يزقن. Voilà هذا هو. بارك الله فيك. هذا صح. Il y a plein de choses traditionnelles. شوف. هي الحقيقة نتاع الحانوت إلا قلت نديرها نفعل السنة بها. انه اللي كتبان لنا هي. Ah ouais. Une torche à l'ancienne. Wonder. Même ça y est, hein? C'est chez le. C'est le Royaume-Uni. في دبي. نتفرج. Qui apparemment تخدم ستداين. أم يستقر من ال palmier هذاك؟ تزين. تزداين. إيه، تزين تزين. اه d'accord. كيف كيف زيغا؟ كيف كيف؟ كيف كيف إيه. اه مازيغا. ايوا تاخذ وين؟ اه تاخذ وين واش هي؟ تغدوين كنا نقول تغدا. اها. Les palmes هذوك الصغار تاع ال palmier. اه donc تغدوين. تغدوين. اه. شحال تيجي البركه؟ 300 دينار برك. لا هذه 300 دينار. 300 دينار. 300 دينار. Oui. عباد الله. هذا كان عليه فيلم كان سوا سوا عمر. Oui exactement. وين قرا فيلم كان شويه صغار. Voilà. وكذا يقول لي مسوس. وكذا يقول لي مسوس سوس. وكذا يقول لي مسوس تفينا مان سيفيو. وكي قرا الناس. كنا قرا كذا تايلوث. تايلوث. Voilà. تايلوث. تايلوث اسم قارن ادلو. ادلو. ادلو قال ادلو. كون قال تايلوث. يعني هنا؟ ادلو. ادلو. D'accord. تايلوث. هي. Vous profitez de l'occasion, l'explication تاع هذاك ومن بعد. اه ouais, d'accord. She